Ang ganda ng video. Ito yung art. Kakantin ko. Kakantayin ko up sa juice mo. Yan. Choose mo. Ayun yung kakantin ko eh. Akin up. Up akin sa kanya choose. Akin choose mo. Choose mo. Choose mo. Choose mo. Choose mo. Choose mo. Ako naman. And the happen again. And the way again. And the happen again. Tuturuan ko siyang paano kantayin yun kasi hindi niya masyadong kabisado. Alam ko na, no? Uy, lalabo mata mo dyan, be. Ikaw na yung son. Na ako, bakit ba kinikilig na naman? Kaya ako. Yan. Up and down. Gelang-gelang. Up and down. Gelang-gelang. Deep down to. Yan. 2 times ata to. Up and down. Gelang-gelang. Up and down. Gelang-gelang.